Nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv muab tus tij laug hlob Txawj Huas tus heev nyuj daj coj los tso rau tsoom phooj ywg saib na. Tus nyuj no vim li cas thiaj muab coj los tso rau sawv daws saib yom? Nws zoo li no, tus nyuj no yog ib tug nyuj, nyuj laj xwb, tiam sis mas loj tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Loj thiab siab thiab, cau diaus nyuj phas na tsoom phooj ywg na. Ib pliag kuv mam li mus sawv rau nej saib na. Ib pliag kuv mam mus sawv rau nej saib hais tias tus nyuj no siab npaum li cas na. Tus nyuj no mas loj thiab siab cuag nyuj phas xwb na tsoom phooj ywg na. Hais txog lub dag zog yuav coj mus tso sib nraus ua si xwb ces yeej tsis muaj tus kam tso nraus li na. Nyob rau peb lub zos Xais, yus yus. Leej twg ho nyiam ntsum tshuav rau los tua taij seb tus tij laug Txawj Huas puas kam tso na. Nyuj no ib tug nyuj loj thiab nyuj siab, nyuj muaj nqaij thiab. Me nyuam nyuj xwb na, nyuam qhuav muaj 4 xyoos ntau xwb, tab tom yuav luag muaj 5 xyoos tam sim no na. Tus tij laug Vam Tooj Vwj nyob pem Phoos Xab Vam na, nws taij taij hais tias kom muab thaij tso tawm rau tus tij laug Vam Tooj saib no ces thiaj li tau tuaj thov hlob Txawj Huas tus ntxhais muab tso tawm hauv lub nkuaj los muab coj los yees ib daim clip video tso rau sawv daws tau saib na. Tus heev nyuj no yog ib tug loj cuag nyuj phas xwb na. Tsis paub hais tias nws mus tau xwb li cas tiam sis mas yeej tsis tau tso nyuj phas rau li, tsis muaj nyuj phas, peb khej no tsis muaj nyuj phas li. Tiam sis mas nyob nyob nws cia li tawm xwb na. Ib tug nyuj loj tshaj plaws na. Ib pliag kuv mam li mus sawv ntawm ib sab rau nej saib os, seb nws loj npaum li cas na. Koj los tuav no. Koj tuav zog kuv mus sawv tom ib sab kiag. Ces Tsav Txuj cia li mus yam ua tsis tau, hais ib lo lus tsis nyaib rau Txwj Huab Tais Lis Tooj Kuam li. Thaum no lauj, Tsav Txuj lawv txawm mus ploj qab ntais rau Txwj Huab Tais Lis Tooj Kuam, tau txais Tsav Txuj tus thawj tog thiab tus thawj tug rog hais tias Tsav Txuj twb sawv kev mus lawm. Thaum no Txwj Huab Tais Lis Tooj Kuam es muab coj los yees rau tsoom phooj ywg sawv daws tau saib li no xwb na. Tus tij laug Vam Tooj nws ho nyiam thiab no, ho tuaj taij seb tus hlob Txawj Huas los tus npawg Txawj Huas puas kam na, coj mus yug tso taw tus xiab nyuj loj na. Los ntsib tsoom phooj ywg li no xwb, sawv daws nyob zoo na. Saib lo lus zoo rau lub xyoo tshiab no kom tsoom phooj ywg sawv daws 2021 no dhau mus kub phem kub tsis zoo nrog lub xyoo laus mus na. Xyoo tshiab tawm tuaj 2022, qhov tshiab kom tau noj, dej tshiab kom tau haus na tsoom phooj ywg na. Sawv daws nyob zoo.